Nymr saqlaqma burdawq-anr bae aryamq bifnaeq ma arlawr. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Or, maqkhaq nya siq, uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maeqshi jawr ngae laqkhaq caer tavni aqduimaf jawrdzawq kar-eu, aqmeq. Tiqpov siq, uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Haleluya! Haleluya! Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr khawf nae aqdawq cawq puq ma. Iqnan lafkhoer yawqghaq navluf Miqyaer maeqshi laqkhaq caer tavni aqduimaf tiqjawr tiqpov aryamq zmq lof-aer heujawr khawf nae aryamq par zmq lar kar-eu laer kurcawq ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox ghaenya ngamaf nae nymr ไลฟ์สด luf heu lawr arlawr. Tersar maqmuiq aqjeq aqjox nya laer aqjeq lavsav paq nya laer aernoeq naeqlaf de arlawr. Teumirnae maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawr. Maqtsaevler ni ngamaf-anr ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-euq shir-awr dawr-eu nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq-aq, yawqjawr navluf, yawqyamq navluf, naqliq yawqpeu navluf ngamaf-anr bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Mr-eu shar-eu ir-eu lar-eu garma dawqtawvluf dzeurlaf ngae dzaw heu dzaw dzaw lan ni-euq lafkhoer, Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-awr, bosav naeqlaf-awr, hawtiq hawpir naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Iqnan khawf nae muiq-eu aryamq heu tiq yamq lafkhoer, ngamaf-anr ghanrcae yawshawr saflar jawrle-awr nae, nawq-anr car-awr jaceuq gar maqaer, yaerbof yaerdawq ya narhaq gar maqaer, sheuqghae naeqlaf. Yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawr-awr nae, gar mr-eu heu bisiq lar naeqlaf. Khoernav maqtser Miqyaer-or, tiqnan marsaqkav deuq maqaer, heugar iqnan nawq-anr car-awr jaceuq-eu hartaf-eu keuka deuq dawqtawvluf Miqyaer-or, nawq-euq maeqshi damq-eu yawshawr jeq bipyeuf ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae ngamaf guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok, nymr Facebook pawnae hawluf-eu yawqha navluf maqaer lawq, heugar larkeuv taq yawqha navluf maqaer, Miqyaer car jaceuq danlar mae laer jan ma lawq. Teumirnae yawqha navluf tiqpov turnaeq laf yawq arlawq. Aqduimaf aqlaf maqdir maqdir-aer lafkhoer taev taev Miqyaer car-awr jaceuq kar-eu. Guiqlanq dawqtawv bifnaeq yawsanr jaceuq nya ni maeqnaeq laf. Nawr gaq-eu jeq maqjeq ir nya, nawq-euq ciqhuiq ciqmanq ma. Nawr ghaqkhaer deuq Shawr mae, shawr mae, Miqyaer shawr mae. Haleluya, Miqyaer maqgar jawr mae. Shawr nya, nawr-aq shawr nya. Haleluya, ngaq-euq yawshawr Miqyaer, Miqyaer jawr, Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae nae-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle nae laf-eu gar haw ma. Haleluya! Heqbyaer deuvma 11 deuv yasiq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr-aq jan-eu mirnae maqmawr haw-eu jeq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq nymrkhanq yabuq ir ni lawqlawqma tiq lawq tsov-euq mae. Aqyawf jan-euq khoer-aq, mirtsaqzaq-anr dar-eu jeq pyeuf-awr, aqyawf-anr tsaq-eu dawr-eu jeqbir of-eu tiq ghaq bipyeuf lar-euq mae. Haleluya! Aqda Miqyaer-or, nawr guiqlanq jaceuq ma. Iqnan maersawq lawq Kalizaq armur gharduq noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw ma Miqyaer-or de. Iqnan saqlor arjoe pyaq-eu yawqjir hawr-eu, Miqyaer-or, aqyawf pyaq yawqjir-anr nawq nae bifnaeq-eu yaqyo nyiq ghaq khawf, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf yaqyo yamq yatsov ngae tiqjawr yasiq tsawrganr-anr lafkhoer maeqnaeq tsov nya uqtaf, iqnan maersawq lawq Kalizaq armur jawr-awr nae, Kalizaq armur yasheuq hae ngae tiqjawr khawfni, Miqyaer-or, nawq-eu jawrgar nae oe yasiq tsawrganr nawr dawvlanq naeq siq. Hawr nae maersawq lawq jawr-eu Kalizaq armur aqda deuq Miqyaer-or, nawq-anr yawzeu baw lafkhoer daefnya ni hawr nae, ABS nyiq jawrzaq deuq khawf myaqlar nyani hawr-eu, Miqyaer-or, garma gar deuq Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer gar-eu yawmuiq-aer mrcaw nyani hawr-eu, saqlaq saqlaq ma khawfni yawqjawr navluf miqtsaq dov hawr nae, nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae maeqnaeq tsovnaeq nyani, sheuqghanr sheuqbymr nyani, nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Miqyaer-or, maersawq lawq Kalizaq armur aqgeu jirdzaq ghaq baq-awr nae aqgeu jirdzaq ghaq khavluf Miqyaer nawr dawqtawv bisiq nya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-or, Kalizaq armur heumur gharduq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Miqyaer ngar bosav-awr nae, gaqjeq bisiq nya lar mae. Ircuf jav gar sheuqghae lar-awr nae, saflar lavshuif naeqlar mae. Sheuqghae gar ir ma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr meuqni gharduq, tsaqdawr garma cantae ma. Miqyaer sheuqghae lar mae, arnavni shaqgar maqkhawf, shir-eu ghaq lawr cantae khawf, Miqyaer ngar bosav mae. Gaqjeq bisiq nya lar mae. Ircuf jav gaq sheuqghae lar mae. Saflar lar sheuqghae lar mae. Sheuqghae gar iqma. Miqyaer jawr nar tiqjeq maqnymr. Aqyawf tsawrmyanr keuvni ngar nymr. Caqdawr garma cantae ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, shir-anr lawr cantae khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, gaqjeq hawr yawmuiq jeq ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, shir-anr lawr cantae khawf, tiqjeq maqguv can ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar mae. Arnavni shaqgar maqkhawf, gaqjeq hawr yawmuiq jeq ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Nawq-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawmuiq jeq ngaq-euq maeqnan cantae luf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha lar-awr aqkaq gharduq noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, yawqha nawq-anr janlar-euq baqda barnae pu lafkhoer nae bi taedov taq-awr nae jawr-awr, Miqyaer-or, khaeq-awr khav-eu gar yadaq luf-eu mae. รัฐบาล deuq maqya lar, maqcawba, heu ghawqmya jeq gardzaq garkawv jav nga. Sanqpaq Miqyaer-or, hae aqyawf ha ghanrcae nawr jawr nae zifduq pyeufnaeq siq lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, yawqha ghanrcae jawr nae nawq-anr nae oe-euq nuima khaqduq ni ghae-eu, zifdan ni ghae-eu nuima nawr ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer biflanq naeq siq lawr. Ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer shaqyanq jeq yamawr nga tiqjawr, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq-anr jan ziflar-awr nae, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer nawq yawshaef khanqsaer pyeuf nyani nawr cawba naeq siq. Aqda Miqyaer-or, hae nawq-anr janlar mawf-eu, nawq-anr hageuf mawf-eu deuq gharduq ngar dzaeq Sanqpaq Miqyaer-or, hae yawqha khaeq-eu khaq gar guv-eu maqaer, maqngeur nar maqyaef maryaef maqduq marduq-aer ghaeluf-eu deuq maqaer, Sanqpaq Miqyaer-or, hae heudeuq gharduq Miqyaer-or, nawr nawq-anr nae oe-euq nuima khaqduq ni ghae aqyawf ha-euq ghanrcae aqyawf ha nuima-anr dawv-anr naeq-awr, nawq-anr baenae jan peuq ni gharduq nuitsaev biq-awr nae nawq-anr hageuf lar nyani cawba naeq siq lawr. Aqda Miqyaer-or, nar hae heugar baenae janlar taq-awr nae nawq-euq dawq ngaeqluf-eu, nawq-euq dawq maeqluf-eu, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav nawq-anr nae oe ghaq za-awr, Miqyaer-or, nawq-anr nae oe yawshuif tsawrganr ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer myaqlar myaqlar-aer Miqyaer-or, รัฐบาล naeq-aer ngaeqcawq maqaer, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof jawrtav maqaer, nawq-euq dawq ya ngaeq maqaer, nawq-anr nae oe yawshuif tsawrganr tiqbyan tiqlof oe-awr nae Miqyaer-or, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer Miqyaer-or, hae aqyawf ha ngaeqnya tmrnya daefnya jawrnya ni nawq-anr baenae jan tsawrhaq hawgeuf jawrgeuf duq pyeuf nyani khawf ni nawr jawr nae cawba naeq siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Mqdeuq darlar maqbaw ghaq lar nga. Miqyaer jawrgar ngar yawdav le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu ma. Yawzeu bawrnae Miqyaer ngaq ghae ma. aqjeq jalaer maqmawr-aer lar ngae, Miqyaer jawrgar nae yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer nar le ma. Nuima saflar Yeqsur Kali-eu lafkhoer ciqcurni, Miqyaer jan-eu shaq mae. Mqjeq jalaer maqmawr-aer lar ngae, Miqyaer jawrgar nae yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer nar le ma. Laqkhaq caer jeq yaqbymr cawba luf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr nae maeqhu jeq-anr navluf, mqjeq jalaer maqmawr-aer lar ngae, Miqyaer jawrgar nae yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer nar le ma. Mqjeq jalaer maqmawr-aer lar ngae, Miqyaer jawrgar nae yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer nar le ma. Yawzeu baw nae Miqyaer nar le ma. Yawzeu baw nae Miqyaer nar le ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr baenae jaceuq ma de. Nawq-anr guiqlanq huiqma aqjeq mirnae laer aer ngeur law nar, yaerdawq khawqnymr jawq lawr jawr lawr, Covid nargawr deugar teu pyeuflar lawr khawfni, nawr yaerdawq khawqnymr lafkhoer paw maqbi pyeuf-anr naeqlaf-eu mirnae, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, ABS 36 dzeurlaf ngae jawr-eu deuq, Aqda Miqyaer-or, dzeurlaf ngae lof-aer jawrkuf-ir nya gar keuvni nawr gar mr naeqlaf. Navmaqtser nar aqnymr hae, nargawr Covid nargawr 19 gawr-eu bymqluf ngae tiqjawr nawq-anr nae oe-eu yasiq jawrganr nawq-eu gar mr-eu teu yawshuif shuif-aer noeqdov noeqdov-aer mrnya gar keuvni nawr sheuq naeqlaf. Ghawqshaq gaqnya duidui Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Aqda Miqyaer guiqlanq shar-eu ma. Nawq-euq yaer bi yaer le-awq. Nawq-euq yaer bi yaer le-awq. Haleluya. Hageuf ma Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq hageuf ma. Nawq-eu gaq-eu jeq garjawr yawqghaq navluf khoertav saevdav le-awr nae, Miqyaer-or, nawr sarjax zif-eu mirnae ngaq ha maqdaef shir khawf sarjax zif-awr nae daefnya ni, hawr nae nawq nae ngaeq-eu dawq-aq, aryamq tsaqlar nae yabyan lar-eu, yabyan lar-eu mae, yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nae ngaq ha maq yawqghaq navluf khawfni, nawq-eu gaq jeq nae par ganr jan naeqlar-eu maeqhu paw khawfni, Miqyaer-or, nawq-eu gaq lafkhoer mrnya sharnya ni yawshawr saq-eu nawr ngaq ha maq nae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq.